Ikson FM 94.1 Radio omogusii. Inche mukanu tigantere Radio Ikson FM. Inche mukanu tigantere Radio Ikson FM. Watabarai baitabaya Bagokorega simoiwebuya. Watabarai baitabaya Bagokorega simoiwebuya. Oyo teregita tema Imbuya segasi ya engia. Oyo teregita tema Imbuya segasi ya engia. Otebere ya barai baito Bakorega si ya bono mukia. Otebere ya barai baito Bakorega si ya bono mukia. Amyoro ne musi duduzi Momichori meto samia. Amyoro ne musi duduzi Momichori meto samia. Mochukuro Miruka Stacy hashtag kama kawaida ikiwa ni mama yao Shelly kadotka dimple o mwanachi dimple. Asa wasemi hawa Egeticha Ega simo wate negia. Asa wasemi hawa Egeticha Ega simo wate negia. Enka omogusii. Isega yaino nengia Oba semia mo wate nobuya. Isega yaino nengia Oba semia mo wate nobuya. Emusi bazai Como gepidi ekia. Emusi bazai Como gepidi ekia. Mekenye mwana bobara Ite kogo tereka buya. Mekenye mwana bobara Ite kogo tereka buya. Onyerera na boronge Oba semia mo wate nobuya. Onyerera na boronge Oba semia mo wate nobuya. Chako unasi desimiruka Ase michezo ino na batini. Chako unasi desimiruka Ase michezo ino na batini. Dame momani, Watu watila mone ni viatiko. dame momani, Watu watila mone ni viatiko. Aya erutu magoma Enamura Violet Kemuma Ronald Mayaka Utangaza mangana maya Ega simo wakora negia. Utangaza mangana maya Ega simo wakora negia. Ikson FM 94.1 Amintere ingiye bwato basemi yobuye Kama Injiri chira songe kucha ngora Iladi mapenzi noonde Mokadu Aminto kwa nkwane li makamba abuo Abo iko tingo mwebo mwina masiri kirubo mwino mukanu Mweno minto Okurugo mokimabo yete Na gitari Yani mosaja kwa mosaja Aturi kinuru Yaina wesu kuruwa Mono togochi Totete mono tu singere dance Totenge Tonyegeria mmale Ekiye kwa bakebe ba Okanu Wano minto Aloisi abuga Omwana obi
KCFM 94.1 enka y'omogusii bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igoi fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togo kobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyega eyo ng'amo ne chinyangi amatanga emesangerekano yege siasa emeyega ya graduation neyende emenge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino buna butambe inka KCFM nero enka y'omogusii. Studio Madam Petronila igo turachiko kwanira egatiye bintu binde binge anene mono igoro turachiko kwanira mono ebyanda tokoroka minyo igoro yiga turachikonyora chindetere iga chiogoita ebyanda nakirende ebyanda ebyachire ebyanda mbere bi ebyanda nkiye kolete ebyanda ndetere kichiogoita ebyanda gosenchera kiyogo tanga ebyanda ebi mbichikogenda koli anemono boni gatokwanira abana bali emyaka egatiye bere weka 14 igo boniga enche karibu iga moncho motegere no murigereria KCFM imeye studio amo naye ntegetika togende ya masayemo ekeroto gochikonyora omogeni ito imeye studio arachiko kwanira litukoneria rero Madam Petronila erinde atoenekeri naki achire handembo semiki osembo manyikia bwatobo nemono igoro ya nigento mochando yo monene okurukwa noro ebyanda tegete mwarigene ya masayemo elio atumanye amalietaye naboyonga yako kolemeremo nande nkirende kya moletaya karibu sana madam mpia mwana sogo nkaribisha ase studio ya ino ya KCFM 94.1 yes. enka neyo mogusii gano nkatogoteba inka yes. Asante sana asa marieta buna watiekire goteba nchenkoro kwa Petronila Nyabasa inkabo iboru nigere bo samaro ase kenyoroge koro kunyagachi aso mochie obugana nenkende ya kabere nigere bo basi yesure ase omugaka koro ku Pastor Bismarck Siocha yes no mugaka nigakoro ku Vincent Siocha mbia mwana so gonkaribisha nese gasiane ase mocho Nyamira county nigonde health promotion officer ase Nyamira South sub county mbia mwana sana asante sana okoba chinsa na chichigenda takogenda tegetosoye masemo mbaka ase amangana atoretaga igali tukoneria rero ime studio buyomo no mutegereri nabo igo umurigereri KCFM buna mwaika kwigwa abukare ngo kwanira twarenge iguru yumurubiri yogendete yokwena chindetere cyogoita ebyanda kero kende twene kina ki abana baberire buya egati bintu binde binge tuteto cyakere ku rugari asomo cyakane togotebana introduction tumanya ki ebyanda ebimbiri bye madam karibu asante mpia mwana nde soko ngalibaga aba minto buna rero twanyarire gotieka togoteba etogwenete kwe manya iguru ye ebyanda ebi ni nigo tigato chake gotebe ebyanda ninki to understanding ebyanda ninki ebyanda ne bitongwa bimenyete ase amaramu anyabantu aso kwenyorere ndagira no bomenyo igo bimenyete ase tole kora kolie ndagire yeto kunyato kolie na komenya ase tole na kiye kibikorokerwe ebyanda inside bimenyete yes biamono igo bono ebyanda ebi buna twatiekire togoteba nigo bimenyete ase amaramu anyabanta so kwenyorere ndagira no bomenyo igo bikunyara bikorie ndagire lito kunyara to kolibia nutrients jones kirito to kunyara to gukora kekera twanyarire to korie ndagira ne byanda nigo tobwate chi namna wawo chibire chi type lakini ase litukore rero igo to guchikunyara to kwegera ebyanda ebiri bikomenya ase amaroba tokuruka soil transmitted elements Ibono mbiri yase enda ya mwanya bantu yani ebyanda ebi nigo bimenyete asa amaroba no to gochikobinyorera byaswa ime ya ito byachikomenyaga igasa amara amwanya bantu example kyama ebyanda ebimbiri nga ntobwate ebyanda bikoroku whipworms tobwate tapeworms tobwate hookworms na roundworms
nabo ase rituko ria rero ebi nabio torachikonyara tokorigereria kiagera nabio bigotoretera emechando eminge ase emebere yaito. Okay, buya kima omotegereria no morigereria Okisi FM waigure buya buna Petronila aeresire ase obwagari na ebiandanki nande by the way naigure ebianda ebimenyeta maraime no birenda igoboni onde bwense nabwate ebianda ni mbirenda nande bono litukoria re turachikorigereria ebianda biri okonyora gwetera ase amaroba byamanyagoso aso mobiro mwanya bantu buya kabisa igaiga Petronila ekero togochikorigereria boniga tuamanyire ebianda ebimbiri biebi egati ebianda biri turachikorigereria litukoneria rero kero kende noerere omotegererio kraste iskari gosomorigereria bwe onkayo mogusi kero kendo tebena inkigeko gegekoreta ebianda ebirende kabira maroba ntukinde shughuli chiane na kingo chinabinyora biro bina maroba bwenta kobera tari mu birone asante bono nigo tuguchikonyara tukwegera na kitokonyara tukonyora ebianda ebi ama ebianda ebi na kibigotambukira ebianda ebi nigo bigotambukira korwa ase omonto obibwate ekero omonto oyo obibwate achire abekire eachenke gose eache enene ase amaroba ase chinsana buna bono iga chibando chiro bono chibando emesi amatoke atari gotumia echo yake bara bono ekero kwanyorera omonto oyo obwate ebianda ebi abekire ebonyira gose echafu asa atari gotumia echo yake bara embura gegotu nigekoenda yanyara ya turubana niyo buchabori bwabera ali asa amaroba bwatara goita bono ekero obuchabu bwate ebianda amagena ye ebianda ebinanyarire gwinkweresera abana baito gose ntu abantu abanene konyara tore togotara ali twatara buna bono twagenda ali ase amaroba ali ngutara turi kosikero omonto ali chinka ngonyara turi togotara gosenkole more abana ngochiesa bale muna abana chinga kichinyinge banarete gochiesa ekero barure chi school gosene ekero mostly baleka bono ekero bachire babwatira amaroba ali bono amagena ali ebianda no ari ase amaroba alia bona amagena ali agotigara koba ase amaboko bataisabeti omwana gachiesira arosire nigakoenda ominyokonyore endagire esere ataisabeti oria ekera alire ebi amagena ali arenga ase amaroba ali achira ase amagoko onyara gakomera amagena ali ebianda biria nono omonto omonene no ekero gotwa gosine ripera lire gari nkonyora ore ng'a liagure ase echabueri torochimuna bone embura yasibi tori komanya gose bochambure nsari ayokora ng'a igenteke ne ripera eri gose litunderi ne sera arabuli arenge omonto omonene no naye kwanyara gukori otaisabeti gose otasibetie litunda liria gose omosiori gose kende gionsi kerige konyara gekorieka otarasibi kwanyara kukumirerania amagena ali ebianda igoboniga eyunero enchira eyemo kero kende yebianda gose yokorete ebianda ebi gose ere ase kwa ujumla eyine enchira yemo na nechisese muna bone ebianda muna nagote ntobwate chitavoti nga bono tepo worms nkonyora ore chisese chikwenda chikobeke echafu ase obunyansi chiombe chikwenda chikolisi echafu erire oro chobunyansi muna bokine tororo chikoli chiali amagenali yebianda bya tepo worms bono ekero chiombe chiri chiaoniwe gonye omonyene tori konyara gugo chidi worm bono ebianda biri nkonyara bire bikobera ase enyamiria abantu bandi buna tubwate obwango bwokorosia endagera onye tokoyeka enyamiria enyarege koyeike bado amagena ali ebianda ngotigara kobabire ase enyamiria go bono gokoria enyamiria kwanya konyora ebianda ebi bya tepo worm na buna nainde na nyare ngogotieka ngogotea ntubwate hookworm na biro byekero gotaro tari konyara gokobeka ebikoroto na biro binigo bigosoa ase amagoronse byamanya gogwikera ase amaraito amwanya bantu linde nkaenda nyagitari amunyagitari agantebe obwate bianda bya nyama bya ng'ombe tepo I was like ngayirende na Rusia kere ye ng'ombe kere ye nyama ngakumisana gatebe kunendagera konyora nyama tori kuyeka ya te ya ikachinga muaona bora nyore nkuyo hoteli kwali hoteli yende daktari buna inche nkoragera rendo sino hoteli ya oteba iyo hoteli kwali ete tochiti origererikirane omontegereri boigo omorigereria wenka yomogusi ekero to kurigereri buna gato igure buna huko mwebyo ne bia
bikurukuru ase chiombe inyama yo kwenda kwa Table warm I mean inyama kwenda kwagora tori koyeka chitaika ibirina isito kwanyikarangire iga kwanyeta itiri gosote iri kwenda kwaragira mbekire mix mbekire kende ebyanda byasoa twarorire biri byobochafu omonto manyene gari ekeromo kwenda jenke igombiya anene mono utumeka chinyomba kya kibara abantu tigaba twale chinyomba cyobo cheno kanyoro muntu tabwati aganye tubwamura murirega aminyoke mata ari orosana ime akore mambi kero kwenda mugonde mbura riri yaita ngocherega iga kwanya byanda kwa binyorire nkore makware nkwagera kware ngenja gugo chiga ibintu binde byakire chisese na kiro cyumo igure kwa igure kuruga iga anene mono nande ase egento tokorokana ki ebyande ebi byogotacha ebine bikwara hukuom video gutara kwanyora byarenge na biro byoga na biro bino birasama roba kugota byagoswa kwanyorire byanda okay namagana makon kabisa kuboni gamwe amanyira na ki ekine cinchira cinde chi egatiye cinchira icyo cikoreta ebyanda ase umubere kero kende iga Petronila to kuligera lina twarore cinchira cikoreta ebyanda ina kirende inchenachira na arire nyama na tima itina igure usenda na kina igure usomonto tachire sesa se yarenge gose gwachire kwa kunire chiri gwetere ndagira kwa lira abana bachezire batakatanibe bintu mwana mwe kwasa abana bakwagura okonyora guchezo bekira maraba mono obekire guchikege ebintu ebingobo chafu bona nakyo kuromanya nakyo mwana oyo nabwate ebyanda nchera kichikumbi manyerero kibye byanda okay ebimanyerero nebinge ebyokonyara gokorongo mwana oyo na maene nababwate ebyanda ekero ekimanyereri ekemongeri buna okonyora omwana utaigweti ali kende hana appetite ekero kwarore omwana oyo hana appetite omwana oyo nkorokale omwana oyo ngosahali alafu aende omwana oyo nkonyora orenga chinsa chinyinga asusubalete tabwati afingiye kero komorigereria alafu omwana oyo nkonyora orenga omwana oyo nigo konyora nga twatebire nga agosusubara appetite teyo akoroka ende komoroma akominyoka sana akominyoka sana omwana oyo bono nabo kumanya nga omwana oyo ne nababwate ebyanda igo ekino kyo kinchera cyokoroki omuntu bwate ebyanda usenko ibuna kero kendo omuntu bwate ebyanda igakogenda akuragira sana atari koigota okuragira kwebunka gali gota ibuna oyo ne byanda bwate ne gyukuri ndagira iga ngayuko ire ndagira so ko twara appetite nyinge ne byanda okay mbio mona selisi walirigia muna twatieka koteba nga ekero kwanyore byanda bimenyetenka ase amara ya mwanya bantu iko biko menya so konyore ndagera na komenya so endagero roche kwalire ebyanda biri byakorereki already byalire bado unasikia ko koli na inde yende igobona nencherende nabo kwigukwana koli kosi already byakorereki byagokorere kikwalire no birenda ahambu yake gima kero kende ebyande ebi emyaka erenga ningobi ku affect mono kuchakire emyaka erenga bantu kibiko tutaraenda abunande encherendo wente komanyanga okonyora abana bakweyagi kurwa se chabwe gwetera maega okonyora umwana gakunya kweyagi kuru maega gaiga naro tokuruka ano aiga se nchere se chabwe gwetera manyango umwana ina bwateki na bwate byanda liswali kwa bolinga utarachkwira nerierio kero kende konyora ole abana babwate mashiringi bine byanda yitokuruka ringworm ebine ringworm tali ebyanda batyencherende nero immunity yabo mashiringi it is an infection egocha konyora mashiringi eine infection sio ebyanda yes twaswega bwa semyaka okay emyaka nene okonyora abana bago twale ebyanda mono ngochakire emyaka 2 mpaka 14 ninki yakogere emyaka 2 abana aba be emyaka 2 mpaka 14 buna twatieka togoteba chinga kichabo chinyinge nigo konyora bakogosoria asamaroba na asamaroba ya no twanyora nga amagena yebyanda akonyara gagutuka no aichire no ali na abana abamba ikunyara bakuisaba amagoko mbaikunyora kose bachesire barosirege ndo next no korengera lyokoragira bakira mapera igora abande banyorire birangwati abanda amanyabuga lyago chia abande kyangwe mesie gochia chivokade chi balire batari konyara bakora ki bawisaba amagoko so bamirirania
amagena ali ebyanda biri. Okay. Yes. Iguboni gani ni mono emyaka ira affected ase byanda ne myaka ebere Mpaka eye goika 14 ebere okoba gachakire gutaratara gakwenda guchiari gukora ebintu ebinge 14 gaiga no play group ichire no konyora bwa maroba no bakorosia abantu chinyumba chinyungu ahora ina no bale bagochesera samarobali. Okay. Yes. Buya kabisa igaiga boniga kwarigerera signs and symptoms echi twarigere chinjire echi kwarigerera umwana oyo buna subarete buna kuminyoka buna koroka appetite atabwati usinone ndagira kuri muiburi otebirega koro mwana ni byanda bwate kwachire nyagitari inchera kiechi treatment ye byanda nerere kwanza. Okay, asante seli swali rigia. Enchera yokurwali ebyanda no konywe lyogo tokuruka albendazole. Eline lyogo lyebyanda abana wawente ko nyora banywa na abantu abanene. Ya ekero wachire nyagitari abanyagitari ngo kolera bari obulingoria bamanye ejigap na bakoligererie ororo mwana oyo amaine nabwate bwanda okoboli na kio mwana oyo ngaki kwanyalite no nayo monto manene ngaki kwanyalite okunywa lyogo lyebyanda. Esengencho chinga kichi togwente kunywa lyogo lyebyanda after 3 months kwanyule. After 3 months kwanyule. So mwana no naso banta banene ntogwenete konyora elyogo lyebyanda. After every 3 months? Yes. It's a necessity. Osembo nayo wancha. Nabega neiriko. Nabega neiri. Not unless onye kubwato bachenu bwigoro muna twateba go kunyara go wisaba mahoko nyumo tarali ndagera nekero kwalire nekero kwarure cho yake bara naro lazima onyare go wisaba mahoko. Olende usafi kabisa. After every 3 months. Bono umontere utanya kunyora lyogo lyo wite byanda pi. Nkige kumukoleka onye taranyora that after 3 months nkige go chikomobe. Bono monto bunoyo muna nagote onyaga timize ta afya ya eke usafi atuna na tabugati yo teria korage to kumanya sendagere koroseli. Ebyande onye tanyu eti ta diwome ti after every 3 months nkige go chikiamo. Ebyande bingo chibire bya lete muchanda so monto yoiga. Buna bono oro muna na yetika gotebe ebyande bibi konyole ndagira kurwa sitole. Ekera kwa byanyole ndagira sitole igobono igabono totebe for example nyine umwana omoke ekero ataranyora diwoma elyogo lirie byanda nigo konyora byakore nutrients kurwa so mwana oyo bono mwana otari guchikonyara gagukina akobera yani umubiro oyo turi guchikoba muya arenda akine buya na inde bono konyora chinga kichinyinga arwalete igo bono tai guchikonyara gako kogende skuru amatukonzi bono no ni skuru yo kenyene tari gunyara gako igukosi bono byanda biri bya musumbuire. Yes. Eyo mancho mutegere no murigereria effect chiri chigocha ase ogotanyora elyogo lyogo ita ebyanda. Kero kendo gotebana ayo assume tino muiburi omunyagete guchiari akondo kwerete mambi to Monday to Monday. Tutoite kunya komanyana ki at the end of the day omwana oyo nabwene tokonyora chindetere chichogo ita ebyanda. Ekero botiga igo ogwassume na mangana ayo gosimwana itali gochikobera nigo ebintu ebinge bigo chikomobera buna boniga amasomo tago chiko concentrate gukina ko mwana oyo tago kina mubiri muya mubira alegete akunya kurwara kirengaki agocho kwa chigarama cyo kunya kuiranya gitari kirengaki instead kwarenge kwenda omoe eliogeri lyogoita ebyanda igoboniga ekero twarigereire na endetere yungwate bachindetere chichogo ite ebyanda elyogo eliyo na kikwariro kama naliroka albendazole tobwate 400 mg amalyo kandi naro chindetere nchiro usine elyogo eline entetere etokuruka albendazole elyogo lyokonyundiro rasa abana bale below 2 years naro kero kwenda nabo kwereserwe lya wenete ko according to the age pati eli gabono iga asabanta banene kuchakira 2 years ese myaka ebere na mbake myaka 14 noni ntwa banta banene elikoroko albendazole na miligram gram chiae echire 400. Yes. Buya kabisa igogobona twarorire kwairo mwana nyagitari kwairo chindetere chiso kwairo elyogo elyo obwenete komo diwoma nchera kirende togotanga okwambukira kwebyande chera kitogo chikotanga ebyande ebimbi chigocha bichi konyorana byalira abana babyatosaliri chi budget cheto egatie bintu binde mbia mwana siliswali elyo abantu baminto andanse motegerete egento togwente gokora gotanga ebyanda egente gitanganine ogoisaba magokaito gosibia mabokaito ne sabuni na amache amarabu na nda masafi.
amacha amasafi tari nga amacha kororekana nga namara gwikala amachare amaya amache atabwati bini binde byonsi amone sabuni kuwe sabire kegima ase 20 minutes 20 seconds bono konyora nga amaginali ebyanda alinga sama gokao byanyalire bigokwa igo igente getangani lazima tuesaba amaboka itu igento kende gya kabere lazima tuyeke nyameli nagoteyi tepo worms ase chiombe chiri chianyenyu biro lazima tuyeke nyamelie enyarege kuyeike kero yayire yaikire bono yaitira amagenali arenge garia ase nyamelia gento kende gya gatatu ngeringa tonyare tokunywa amache aberirie gosabe kire ryogo kuna chlorine ese ngencho bono munembure eri yanyarire gotungu chirege gokurura obuchafu boli obunyira boli eire roche bono togochitobuche eire bitehe togochitokonyora amache aria ataberiri gosata tritri nigo tokonya tokunywa amagenali ebyanda igo lazima toberia amache gose tobeke eriogo ligoite bini ebi egento kende ngeringa tobeke ebikoroto muna hukuo muna goteye gwetera samagoro ese ngencho okonyora abana gosintu abantu abanene ntikonya togota chance igo tonya tokubeka ebikoroto ngwakera chiskuru cheito ngambia mono ingaki yaito nero twakatachirenze go school batiri amatukaya aigalero squeezing korra abana nkonyara bale bakubeka ebikoroto go school igo mbia mono abana baito tikabagendere kubeka ebikoroto no mubuli otori kwenyara lero ntobwate no nichisanda kigali tikababeka chisanda ka afuta gali kabisa babeke ebikoroto egento kende abantu baminto tonyare togo agachemechi yakebara chicho abantu toko twagache chicho nande tuchitumie enchere wenerete nabo monto okonyora kwagachire cho but terigo tumeke enchere wenerete okonyora no muntu obege tobunyira iguru gali nande mbonyari ko umwana gagweto endo utacha bado amagenali